Demsora Kochusora constituency ni BJP candidate Bipin Debbarma no kwbang vote bai kwplai khlainani bagwi SK Para ni Gandhi kami o chongmari ni pirlaimungo ongkhorkha BJP ni adongrok. A pandani bisingtwi no Tipra Motha yakarwi five family ni 12 voters romkha BJP bodol ni bana, bodol ni bana yapharwi borokno lamjak soi naharkha pandao manjanai narwairok. A salni pandao manjakha BJP Janajati Morcha ni State Secretary Joy Bahadur Rupini, Mondol Achukphang Brojolal Tripura, BJP ni tangphang Paritosh Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. A pandani bisingtwi no Tipra Motha yakarwi five family ni 12 voters romkha BJP bodol ni bana, bodol ni bana yapharwi borokno lamjak soi naharkha pandao manjaknai narwairok. Doctor Manik Saha zindabad, zindabad, zindabad. Doctor Manik Saha zindabad, zindabad, zindabad. Rajiv Patnaik zindabad, zindabad, zindabad. Rajiv Patnaik zindabad, zindabad, zindabad. Narendra Modi zindabad, zindabad, zindabad. Osongkho dhonnobad sobaike, jotono belai khe hambai. Tini o jaga o 48 Koromsora mondolni songkho 7 nong Demsora Kochusora ADC elakani o jaga SK Para, a para singkhe tomo para nung Gandhi Kumar Para, o para o tini o jaga o Tipra Motha khlai tongnai swkangni salo. O Tipra Motha khaimani jora o bwskangni salo ang baithangbo phaiwi o jaga 2021 o prochar khai thang paijak je tabuk bortoman tongnai MDC Dhirendra Debbarma, bo o jaga vote san pai phuru o kokno ri kwlangjakmani, norok ano waisa vote ridi, kwplai khlaidi, ang o Gandhi Kumar Parani bagwi hamkrai khlainai, Tiprasa thansa tongwi thansani mari borok phwrwngnai hinwi sawi borok o jaga o tini 5 bochor jora borokno naisingkha, bini ADC ni bwkhaktwi khaiwi MDC ni kunu samung borok oro nukyani bagwi tini o jaga o tongnairok tei waisa bwskangni salo tabuk waisa Bharatiya Janata Party ni sorkarno tubunani bagwi 7 nong Demsora Kochusorani borok je chongjak candidate borok gwnang Bipin Debbarmano borok kwbang kwbang vote bai kwplai khlainani bagwi tini o jaga pas poribarni 12 voter Tipra Motha yakarwi BJP ni bana rom phaikha. Borok bana rom phainairokno chwng kha bai khuk bai lamsogo. Tei o 7 nombor Demsora Kochusora swkangni simino kwplai wngwi tongkha. O kwplaino teibo vote kwbang bai kwplai khlainani bagwi tini borok hai borok logi rimani bai chini kwplaini kwplai wngnani teibo phan boksingjak kha. Ang bagwi jotono no belai khe hambai. O Gandhi Kumar Parani bororokno hambai. Tei Bharatiya Janata Party ni je saka kuchuk beremni o jama tongnairokno o jagao borok khoroksa kaham uansukmung uansuknai Bipin Debbarma no candidate khlai rwma bagwi chini Bharatiya Janata Party ni je saka beremni netarokno bo belai kheno hambai. Longtrai Valley ni simi Kiron ni kokthum, Chini Khorang.